Tomare ye bujebo. Thagurune habar lele bolodon. MA, BA puribak bolodon. Thagurune manuj matton. Indi Buddho hoyede manuj kiya? Bilei huro mari no pariba. Hi hoyede? A toledi korom buk, ke buk, adali, moja, iguno mari no paribo. Te kiya manuj marer? Ini do bini, Buddho mana hocche. Te no manle hi hoye? Suge de paribe. Te Bono Bhante no marer hinei te suge agede. Te do manuj marette. Buddho indi hi hoyede, bileiyo mari no pare. Kuguro mari, ei guro mana gorotte ye mojje ure bujoj. Bilei, kugur, guru, moj. Manuj dure thauk, manuj bad diyo. Bilei, kugur, moja, pugi, horom buk, ke buk, uguno mari no pare. Tahole to Buddhor man no paribo. Ei, te mile hodo da madabot horom buk iye. Horom buk no mari, more do horom buk haba do. He? Tahole mile hode horom buk kine oye, sul lamba re. Bujo? Tahole ikko mile hode ami thagur obong. Kuloni murele horom buk no hobak ar. Bujo? Ugun no obakke ugun ai. Te lamba lamba sul ole ugun tai. Te ugun ole duk no pan nei. Tahole mile hode amiyo sul murebong. Sul murele ugun de lage no lak gora. Ei pap no obo. Te lamba sul ole tahole pap oye ai o. Indi Buddho hotte horom buk, ugun, ke buk, adaliyo no maribe. Te Musulmane hodon de tara, guru habileyo pap nei, manuj marileyo pap nei. Thak, thak dhormo. Ei je Buddho dhormo Changmai honde agacche. Hone hode, Buddho dhormo hi diye? Aro ekkan no pare. Mo thagurottun sunyong. No pare ho. Ota Buddho dhormo no paribo hodon de, bujo? Kiya? Manuj chole gele Buddho dhormo no paribo. Milai motte gele Buddho dhormo no paribo. Marbol oi gele Buddho dhormo no paribo. Kiya? Manuj chole thele, milai motte thele, marbol oi gele ene duk pai. Duk pele ene mukto oi no palle, ene ogyan on, ene pap pani guribak, ei, no patton. Tahole Buddho dhormo pare ma heganye. Te bole ami no pari. Kena pare ba gore dina Bono Bhante hodo. Ami do no pari hona. Pare ba. No pare de iyan hona. Pare ba. Mui hoje paribe ni ki? Tahole manuj chole no rakhiyo ar. Bujoj? Manuj chole jara no paribo hona. Ar milai motte no rakhiyo ar. Ta marbol oi no rakhiyo ar. Te manuj chole no thele, milai motte no thele, marbol oi no thele, tahole Buddho dhormo paribi. Bujoj? Te manuj chole thele, milai motte thele, marbol oi thele, sini hotte Kristan, na Islam, na Hare Krishna sini paribo. Bujo? Se Buddho ei je Changmagune hon de Buddho dhormo no paribo. Thagure yo hodon kune no paribo. More mok thagure hoyon. No pare gor be, no pare. Kiya no pare mui silunge? Manuj chole no paribo, Buddho dhormo hona. Milai motte jele no paribo, marbol jele no paribo. Kiya? Duk paji. Duk pele mukto oi no palle, ene ogyan jabo, ene pap pani guribo, ene norok puri jibakkoi.